Kadom don malitum tasikiram tangani nili pinangana video upload lo la pen haladak pinando makar judun tumdo je koson si Amerika tum super power keman delo nang than tha potum dupi asi pini nili nang ni tum han thanon po asi la sob bang suwa tumu ke thana melo bang te ding pik khayang la posi nili na tum han thi hek pen si than ponji seli tum katu kawe si tame World War II ala me arjlong lablo asi World War hot bang ke li tum lang nam lo blo dang te koposon si ke jut loma blo dang te la ki jut iko ka bang ke Japan atum Amerika ri deng ka surrender hala bang so ni ben si lang nam lo bang te la bang so World War II ke ki jut lo potengo athe go pipot moloma bang te li tum katu ko estame chini je Amerika tum Hiroshima long bom atom bom paklo damlo la sala bang so bom amen ke son ma bang te la ke little boy pu se amen irlo amen si little boy pu cholo se tami ke klom der pen ke hada Hiroshima long ke wir klung potenglo la pen ke ko pu thot lang tum la paklo det pen along ka prek paklom thlo la ke Nagasaki long se paklo damlo sala bang so bom amen ke lang tum irlo fat men pu se bom amen irlo mane kop ke the munit pu hasa bang ke uso thi pu se amen irlo ma so bihego so pu si sala paklo dam der pen penang anamunit ki thi dulo la pen kelang tum ke hai son se che thek long lo la so phia ko lang dum paklo dam thulo la ke Nagasaki long munira kop ke the ko son la yo men ke fat men po bom atom bom paklo dam der lo la pen ke Japan atum sitame surrender del lo unconditional ti thang nat apin ya pin pen si a condition ave pin pen si surrender plot lo hala bang sorni pen ke World War II bang ke rem jut kok lo pule pudam ta chok la pen la bang so phi ke kopilo ma plo tang te Amerika ke nang ke plank pang cheng la sele tum a history lang dam lo plo tang te por hi player lo bang te long je World War II hot sitame hala bang so ron ho sitame ka du kawe western nation an ke lang dam lo bang te la bang so ron pen a jok ching lu kung lo la pen ke pa phi hup khang yang lo athia ke tek dam de din ke awi pin khang yang lo jala bang so hot lang dam lo bang te a sap so ke kisung ge pho kang ar dun nai ta Amerika hen lo athia Amerika ke chenga ko ke bang pachedan sop senang poma selang dum ke chejok dun de det ako chedan nun ta ning hang he la selang tum ko pisik le ke klem lo ma bang tela bang sut ke hele kaman lok se ke supply dun je bang ron chedan lo pot itum ke edet chepa plang nang pa lo lang tuma policy ke hala bang so se tami ase hele kaman pipinia hormu bom kadu ka we ke supply dun bom lo bang pachedan bom tami amina tumat ke ludun de se tami aphia bang ke kopuson ne lang nam la che thana mo de ding upo la se thiek nang than po Japan se tami aphi America long etek phun no la bang sor ni pen ke America dum se tami hala bang soron no lutun chokul la pen ke la tum ki lutun pen lang nam lo dang te la bom paklo de pen ke jutta jut phila ron se tami la sila ron e sek au se tami America dum ke plang thek tik lo athe ko people ma pang te la bang soron ge ta ke adep ten se tami chinglu kong apo se adep ten se tami chi yok dun rut ase asol bang Amerika bang side lo joy lo sedan tik hot bang ke masila high supply dun bom lo masing tur ko la sala bang sur industries cutting tur nai ko naloma bang te Amerika hen lo sila bang soron jude da pisitame nang kang tang nai mate ki plang nai ka chikrong sitame Amerika hen lo athila ana tum ke la bang soron men la joksi na hok lab lo la pen ke chirui economy ma se avitel lo vir kok lo ase apian se ka ching thur thu pejo pen se tame hala bang so se ta Amerika tum ke plang thek athia ron ma se tum ke men se yogun de ma se aphi ke plang ulo ma se ka do ka we western countries atum an se kamela tum han se cholang prong lo ase aphi ke Amerika se aphi bang ke leading man de lo leader man de lo ko pi se lang tum ko ron ju det pen ke ka pin chong ma bang te United Nation ang pin chong lo International Monetary Fund ang pin chong lo la ke Amerika ke Japan ateng si klem lo la pen ke World Bank se tame nang dolo de pir them le adet ka plek do pose adet ka plek tum sung lo lo dang te tangkana si chorampo selang tum economy avidel lo dang te duglut lo bang te chirui lo bang te abang so det ke chumo ve ke jun mo ve men se plek te lo mo te konal ma pe tangka ke ram ke det economy bajing thori pan ke la hai International Monetary Fund la pen ke World Bank no si choram nampo jola puson la si la hai an se tame ka plek tum kalilo la Amerika ke Japan ateng si la hai se tame nang se marlon lapen ke lanchok takalilang isia bang ke aku la sitame akenang sot nai poteng lo Amerika tum isi power ke chelong ilok ke Bretton Woods system po pipon ma bang te dollar phan ke reservation penchong de international azitame dollar bang si enang ko la se pinyar ni same tum lang namlo blodang te ajat le klemon international long si klemi bang te dollar hen lo tangka ke je international ka pre ga det tum pen business claim ji ma hormu wanji import export ji bangte kopilo bangte Indian currency galilo lake konnat loma bangte dollar hen lake Bretton Woods system polo athe
dollar apansi la ke reservation bingkok lo dollar apansi international apine trade and commerce apan ke klasi and chot po puchi hasuhut declared lo officially lalo isi penabang ke amase piniarnian same katuk kawiatia sitame dollar bang se use nang bom piniarni langnam lo bang te diu si russia na tum ron chithur bom ho same india tum pena chot je rupee la pen ruble ka che exchange ke russia apoisa ke ruble polo atangka ke india tangka ke rupee polo kasi russia pena chot ruble la pen ke rupee labang song bong kache lar sitame bat baki kapre ka tumlong an ke india tum sitame india currency pen kali kopi pen ma bang te dollar pen si formu hortar an sitame enon bom nam dun bom la sitame isilo america tum kang tang ia point ke la pen isia bang ke lang dam lo bang te military army hin puno la tum si nang kang tang hala bang so sitame a leader nang man lo thegu people ma blong te japan along ke paklodam der sitame la tum lo etom bom la pen la tum pen a jok si ron sitame judlo pusi alang tum chipin dak lo la hen lo donatum ta se piniarni hala bang so hot ke nuclear bomb sitame ke do chenge ko manuma bang ta america tum hen lo la bang so pen a jok selang tum ke ni tum hen lo kang tang nai ni tum hen lo ke thek nai ni tum hen lo ke plang nai po ma se super power po mena bang ke chelong lo la se hala bang so hot la america tum technology hen pa prank piklo katu kawe ahen sitame alang tum si japan lo setame hala bang so aku isia country dolang alang tum setame ching thur dun piglo lapan ke super power nang man se hala bang so ho super power country hini do komaluma blong te lake america lapen isi ke ussr hasot ke russia pupe kaduk kawe ching rum pet lang pose russia ukraine slovakia czech republic kaduk kawe ching rum pet lang pose hala bang so ke ussr pose amen chibilo se hala tum setame aphi ke super power nang man labang so super power nang ke man ke plan ka chi thi je kang tang ka che paklang a join ni se aphi ke Cold War sitame nang dukok lo labang so Cold War pena jok se aphi bang ke kache thak nang do lo non lang nam lo bang te North Korea South Korea hini dukok lo diu si ke Vietnam sitame thak dak lo tame la pula ben aphi bang ke latum sitame isi do lo la pen opson thak si China sitame lo civil war cheng dut lo civil war long sitame Cold War la tum dolo super power chikrong ussr la pen america tumari deng si dak sitame dolo asi lang nam lo blong te na hok long tame chi phudun ang bang ke la lo power ka che paklang athe ussr la pen america tumang bong che dai koi sitame aphia bang ke lang nam lo blodang te pejo pen ussr bang ke chilut chok lo koson se chilut chok lo ma blodang te atum ke che thak phun de lo country pinier ni lang nam lo bang te czech republic slovakia pui la pen ukraine pui la poson se che thak lap lo phi bang ke non ke russia i nutvet russia i sivet dolong lo hasur lang tum same dora pet bom poson te pinier ni ke america be se super power che dai koi po same non bang ke lang nam lo bang te america chot lo lan lo plus thi hek pen ka che thanam lan se ni li than bon chot po same che thanam i bang te ding pik hang se tame ni li lan se than bon chot po na tum ka chini yang tung do lang bang te comment section nong le nang pachini non ni lang ko an se nang than bon po cardom